document biji heye Dangu Arunjit, te ei jinissan bondo gorana dorkar, tomattun bekkunottun gorana dorkar, lage mui bujong. Document lage amattun. Hintu document lagile je sen tui banijjo banebe, sen je tui mane tor paide tui sen noi do. Ei topic-ko mui ekka gurutto dibar mane hitte mone hor tomaidu. Ibe olode most mane hi hobo? Ekkan olode hobaro mane ei dhoronor dor gore, karon hitte amar Changma hodani je ek dagi amar onyo jadiguneyo bujon. Tubuyo baddo onei hoyekkani ingre angre hoda je mui hobar sangolli. Hitte biline hongor, bege hobor po Right to Privacy Act 2017, tumi judi sibe porode oi tumi hobor peba. Bharodot kanun, Right to Privacy Act age, kanun age. Jar phole jiguno ekko byokti judi ei oi tottun udum tumo judi document mage gidi oi, document judi mage gidi oi, tomar sen odhikar age. Bina reason-e, bina hono iyede tumi document no degele pariba, right to privacy jar obok. Kintu mui ei point-o hitte touch gocchong, recently tumi degor Dayon Talks gurinei ekko Arunjit, Dangu Arunjite. Te je Dayon Talks-ot je show, talk show je salalli, saleyegi amar Chakmagunor hi hi document age, se privacy ni je hulo mela gocchegi, senotte amatte ekkan je mane hi oi, onyo jadigunottei bari mane hi oi, easy oye bili mone gora jai. Senotte ami ekkan sen insecure mane feel gurinei, feel gora jai di ai. Karon hitte Suhas Angkule already ta presentation-ot hoye je amar Arunachalot, Arunachal sorkarodu exact data gan nei, siyen do aro AAPSU-ttun sittu mennye. Jar phole tara hono ekkan initiative neje nw paron. Kintu ei je document ami je mane bileside gurir, amar Changmaunor hi hi document age, amar iyen age, amar chitabuk age, iben age, ubon age, nanakkan age, pholonan age, dobonan age, sini je ami social media-r open platform-ot ami je bileside gocche, sini do ek prokar tarattun je jinissani tara adot nei, sini ado tara adot pocche obo. Te senotte do amar ekkan taratte biret haman aro ucche oye. Te sittum bej aro dukko, amar dukkojonok je jinissan mui hobar sangor, siyen olode document bebsa. Mui mone gorong ei jinissan judi hoda tulonge oi, Dangu Arunjite ekkena mono duk pebo, karon kintu te do ekko somajot biret mane tare je follow goron, ok no ok, te mane hi oi, tare je follow goron manuchchune, hodojone gom pan, degon social media-t. Kintu ekko judi sotik leader ole malen jiguno ekkan hamo, somajor hamotte judi initiative ekko huj barebar sele malen amattun sot bar babanar dorkar oye. Karon ago dokken Arunachalor dokke, Arunachalor je amar indigenous, amar je neighboring tribes-un agon, Arunachalor manuchchun je indigenous tribe-un agon, ago dokke nei ar. Ami se mone senotte ekkan jiguno ekkan initiative nejade amattun hajar bar sot pola babana dorkar. Te kintu amane etto dukkojonok, ecche ami ei je mui Facebook Live ene je hopangolli, Dangu Arunjite hi hoi, se document ani te ekkan business establish gocche. Mane Changmagunor ami je AAPSU emba dangor ekkan referendum rally gocche, Changmagunor ekkan je dor bugot bore der, bare nigile dibo guri je Changmagun je amar Changma Hajongor je suffering age, amar dukko sinde dara, hodo gum je nw parir, hodo bhat pani nw rujer obol ek dagittun ami je pebong nahi sinde dara bekkune hodo jone more phone goron. Hi obo, hi no obo, update hi obo? Ei se dukko dojar faida tulette olode amar Dangu Arunjit. Te jara jara tenga bola agon, te tara do hi oi document ani preserve guri thoi paron dole dale guri. Kintu ama gorib dukkegun, jara dukke, jarattun ghor bangi nejeye, pani bane iye nejeye, hodo document areyon, iye nejeyon, tarattun tenga poje nei, hono income source nei. Te siyot mane hi hoi, tara tenga poje no dedon. Hintu se jagat judi ami judi mane hi hoi, document judi amar, se document ani judi ami biji di oi, ami se dhoronor judi bebsa bani di, bebsa biji guri di oi, sobse boro business olode document business. Yar akkedi tumi dekko, gotobar ei je ami hi oye de, ei je document business an oneye do RPC gan do ami ari di. Se jagat Dangu Arunjite hi hoyegi? Se jagat do biret dangor dangor hoda hoyegi. Onek manjottun tenga tulli. Tumi dekko bol sokkene muiyo voice raise gocchong. 70,000 lakh mulo tenga tuli tule Arunjite hono case guribatte, RPC ano ugure case guribatte tenga tullon. Hintu case nei. Natok baji, mane hi hoi, RPC sell gorana 2,000, 3,000, hoto hon dhoronor, 100 lakh puro endo dhoronor danda. Se danda ano darai do amar ei dhoronor durgudi oye, RPC gano nei ar amar adot. Te gorer hona ei jinissani bab-bei ma-bon lok. To sokkun hadileyo do mane buji paro. Te senotte mor jinissan olode nijo goran tulibatte, nijo goran building banebatte ami edo Changma Hajong jat urinei marinei hono se jinissani guri nw paribong do, bab-bei ma-bon lok. Te tattun judi somajor ham guribatte mone olode bekkani te ekkan hoi pallun. Te recently je video bo baneyegi aro, mui degongotte Santosh Babura je pochan dinei te sot jene baiddo oyede ekko manujore mane hi hoi, video banette 100 tenga lagette iyen re, ubon re. Te jara jara mane 400 tenga cash tenga don, jara jara 500 tenga don obol, jara jara 300 tenga don, jara jara sere sere 20 tenga yo don obol, 50 tenga don, hono iye nei. Hintu ek dagi do bej guri dedon. Te siguno undu do no tule, sigunor do video no banai. Te singiri judi solona dile no obo do. Gome dale judi somajor ham guribar sele malen, somajor judi jat premi ole malen, tui do hona dorkar sot. Sei document ani monjai jingiriye pao ga oi. Jingiri pao do sadai. Kintu sen do ultimately Chakma Hajong, Chakma Hajongotte do. Te sini tui bebsa start gurile. Te babi so, bab-bei ma-bon lok, average judiyo mane 200 tenga, 300 tenga oi di oi, ba 100 tenga oi di oi. So far, till date, hudukko tenga collection oyon obol. Te bana Arunjite hitte? Edo manuchchune, agedi manuchchune do se jinissani no goron. Mane RPC ganot je dandagan suru gocchon, danda suru gurinei RPC not je sottan peyon, se sottan continue guribatte olode ei dhoronor initiative nejan bab-bei ma-bon lok. Mui tomare ekkan example dong. Holongi airport-ot je corruption-an oye, je tengaun mari henei ek dagi jemen Chakmar dago hoda, bak hoi bile ek pola era hei bele ar te hissu edo bana era hei thoibo. Te sei sinde bachan, se era heye mane iyegan, Holongittun je mane scammer-une tenga hei mari hei di pari nei. Changma Hajongun Arunachalot tumi dekko bol, se dhoron ittun bej boya boya elo, illegal census, biometric census gurinei relocate guribar seyon. Jahote relocate gurile tara se package-o ba package banebunoi tara mane tara sara jinganigan suge suge heje paribak. Se manje more ari thai ret, mui sokke work from home guri dung, ari thai, dui thai, ari thai call guri dak. 10,000 family nile hi hotte, 10,000 family iye gorle hi hotte. Se poredi aro guri ebakkoi, ui Gegong Apongor mane style or se somoyot. Ei dhoronor manuj elak sibe. Ami tooth and nail thik se hoda hoi hoi boycott gurinei mada bulo bocchonot nei ami hono sigun do. Bab-bei ma-bon lok, ei jinissani tumi onubhob guri so. Ek pola sottan pele ar mudobor sen guri nw paro. Te hobakke olode unity, unity hoda. Goba gubi hoda. Unity nange somaj ludi hadon. Je manuchchune biometric census demand gocchon। Government को, कोई भी एजेंसी को जो मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि जो है वो ये ready for biometric census to clear the doubts of the population. इससे अलावा तो कुछ है नहीं। Je manuchchune hajar hajar lokkho lokkho tenga collection gurinei je je sur gocche CCR camp-o, si sur gocche committee-bo president-e, 4 lakh mane hodo, 90,000 hodo ijeb nei, ojom guri guri oi. Se manje Changma netritto dibo ni, Changma jat netritto dibo, sigunore ami leader manibong ni, bab-bei ma-bon? Changma jat bipodot pole ekkan mane hi oi, intervention nei, ekkan gom Jokke jokke Changmagun ecche 2020 salot, 2020 pore ei 5 bojoro bidire amar Chakmaunor hodokkani right violation oye, hodokkani durgodona gudi gelo, ei manuchun je mane hi oi, hudu hudu intervene gocchon hoiso, ekkan intervention nei tara. Kintu tara olakke sujug thogeye, sujug subide thogeye. Ei je document biji hana, iyen olode biret dangor ekkan business. Tumi ijeb guri so, 10,000 manje judi 100 tenga dore yo judi donde oi, ba 20,000, ami hudukko mane 75,000 manuj agi. Te 75,000 manujottun judi 30,000 manjeyo judi mane hi oi bana document ani nejanne diye Arunjitottun, Arunjitor building hudu udibogoi, Arunjitor mane hi oi Diyunor sobse mane hi oi tenga budi bolabo goda tengaun divert obakke time. Iyen je no hongor mui mane hi oi tare luppu iyen re ubon re. Bhai, somajot ekko leader ole malen, neitik leader ole malen, tui do siyen freely di paroj do. Tui do hoi paroj do nejo iye, polonattun nejenei, tui jokke open gocchis social media-t, se PDF file-uniye dineyo do tara di paroj, tumi xerox guri guri nejo iyen de. Edo bana tottun hittei. Tui sot video banolidi aro sot mane solona dollidi. Tor je mane, tor je goltigan age, tui je dhanda baneye tolli, se jinissan tui lugebatte se buro manuchchore video guri guri tui Chakma somajot represent guribar sotte ei dhoronor tui mane hi goror? Te to nangan hi nang? Chandra Babu. Te tui hitte ecchocchi idu? Ei, iyan, iya, udi gura haboj ani bitti. Hi haboj? Jaga haboj. Te peyoj? Peyong go. Accha, te hoi tenga di peyoj? 50 tenga hole do di diri, 100 tenga hole do toro. Accha. Ei do, oi do. 100 tenga hi bej? Hi bej do. He? Somso ui, hi. Thik age? Thik age do. Bege ono soka di no agon do. Te hobak ki di je hoi sibe olode muan harap. Jibe madegi sibe olode te horo lubu. Ek dagi enanye bodro lok agon Chakma somajot, sikkito manuj, biret biret geniban, gom gom hoda hobak. Hintu sikkito nange tara olokke ondhokar, blindless. Hitte blindless olung? B R Ambedkare, Doctor B R Ambedkare hi hoyede? Doctor B R Ambedkare hoyede sikkito manuchchune tor mujongot je ekkan mane harap ham oba or, tor sogot tole je ekkan harap ham or, se harap haman deneyo de no dekke gurine judi te agocche oi, tar ortat mane indirectly tui tare support goror, indirectly tui mane se jinissan tui promote goror, siyenore tui ignore gurinei tui siyen gorotte sikkito onei tor morality gan hudu age? Document biji heye Dangu Arunjit, te ei jinissan bondo gorana dorkar, tomattun bekkunottun gorana dorkar lage, mui bujong. Document lage amattun. Hintu document lagile je siyen tui banijjo banebe, siyen je tui mane tor paide tui siyen noi do. Se document ani hono de no jar do. Jokke jokke bana tui distribute guri dile te ye mane hi oi, tare mane sibe ye bajibo obo ni? Siyen noi do. Eto bilon hissu no gorodonde, te siyen do honodin Changmagun de no pan do. Siyen do hono sign no gor do. Te siyen hitte tui banijjo gorotte, siyen hitte business tui mindset banele de. Te siyot thele hi Changmagunor hi mui suppose Rup Singh Chakma, mui nuo nang odi ai. Te mo nangan hi Arunjite habi dibo na isottun? Na mor jaga madi puro mane sen ses obode siyot thele? Na mui census sulile mui sen, mor sen bekkunor thele mo no thebode? Amattun ei ekkana mane sadharon ei intellectual capacity gan pojjonot nei, that the somebody who are stealing what, who are betraying the society, what they are doing, we cannot imagine, even we cannot analyze. Amattun ei capacity gan pojjonot nei, mor social media-t enei somajot ei je hodani hoborelli, ei je hodani mane okto okto eto mane hi oi rogor gocche gurinei mane hi oi ekke jade jade gurinei hoballi mone hoi mane eto mane hi oi te mone gora jai mane goba gobi. Ami hi hon position, hon direction-ot jettei?